Hi everybody, how are you doing? So it's time to do a shadowing with me when you open my YouTube contents. I guess you feel alright to start, okay? So today's shadowing title is South Park, my favorite one. Okay, so let's get started. Alright, need to take this monster out. No, just hold a second. I'll take care of this. Alright, that isn't everyone, nothing to see him. Just the people who are really, really high. Oh, I can't deceive anyone? You are so convinced that the money to break for everything, won't you? So convinced that the middle that's already too. I'm sorry? Yeah, what not us? You really need to be sorry to him. It's you and have a children the decision to apologize something that is clearly your fault. I'm so sorry. You're right. I can't suggest another than narcissistic. I'm gonna work on myself. Try to make the curse work so somehow. It says, I hope you can get the help you need. I can't fix you. はい、サウスパークいかがでしょうか。ね、サウスパークは、あまり話すスピードが速いとは僕はちょっと思わないです。だから聞き取りやすいんで、あと、southpark.com っていうところで、サウスパークが、日本語はついてないんですけど、英語の字幕がすべてそこで見れるんで、よかったらそこのサウスパーク、どのぐらいなんでしょうね、多分ね、シーズン24。だから、なんか24回シーズンがあるんですけど、それ全部載ってると思うんですよね。全部じゃなかったかな。なんか乗っけてはいけないやつも中に入ってるんですけど、自由に見られますのでね、英語のシャドウイングが飽きてしまった、そしたらじゃあサウスパーク見てみようかなっていうのもありだと思いますので、おすすめです。でもその前に、シャドウイングやってみてください。 So I think it's next is your turn. Here we go. Just some people who are really, really high. Aww. Aww. Can't shoot anyone. You were so convinced the mummy was to blame for everything, weren't you? So convinced you made us all believe it too. I'm sorry. Yeah, well, it's not us. You really need to be sorry to. Let's see if you even have a shred of decency to apologize when something is clearly your fault. Selfish and narcissistic. I'm gonna work on myself and try to make this curse work somehow. It says, I hope you can get the help you need. I can't fix you. Take these monsters out! No, just hold on a second. I'll take care of this. All right, that's it, everyone. Nothing to see here. Just some people who are really, really high. Aww. Oh, I can't shoot anyone. You were so convinced the mummy was to blame for everything, weren't you? So convinced you made us all believe it too. I'm sorry? Yeah, well, it's not us. You really need to be sorry too.
and see if you even have a shred of decency to apologize when something is clearly your fault. I'm so sorry. You're right. I can be selfish and narcissistic. I'm gonna work on myself and try to make this curse work somehow. It says, I hope you can get the help you need. I can't fix you.はい、英語脳の作り方を伝えています、シャドウイングでね、英語脳を作ったら英語脳を今度、活性化するのにですね、動詞や、センテンスですねをインプットしなくちゃ、英語脳にインプットしなくちゃいけないんですけど、その時に、イラストとイラストイメージイラストと一緒に英語日本語を一緒にインプットすると後で使いやすいです、今回の動詞、インプットする動詞はですね GO なんですけども、話題の中心から離れてどこかに行くというイメージです、早速文章を見てみましょう、ね、Go でね、その行くっていう状態から進行してるっていう、こんな感じで動いてますよとかっていうことにも使えます、文章が His new song goes like this. His new song goes like this. 彼の新曲はこんな感じです、ね、これもそうです。 Goes like this ってよく使います。こんな感じですっていう時に使います。あるいは The story goes that he lost all his money first. The story goes that he lost all his money first. 物語は彼が最初の全財産を失うことから進みます。あるいは I went like this with my thumb stand in my mindI went like this with my thumb standing in my mind. 私はコロナ禍で親指を立てたまま進んだ。立てながらですね。早速、イラストと一緒に覚えてみていかがでしょうか。最初のイラストがですね、こんな歌になってますとかね、こんな感じで歌ってますとか、こんなような歌詞になってますとか、こういうイメージですね。His new song goes like this. His new song goes like this.あるいは、最初にお金が全部ね、なくなっちゃったことから物語を始まっていますっていう、そういうニュアンスですね。The story goes that he lost all his money first. The story goes that he lost all his money first. ね、彼がお金を失うとこから始まりました。あるいは、I went like this with my thumb standing in my mind. I went like this with my thumb stand in my mind. もう一回いきますね。I went like this with my thumb stand in my mind. ね、昇進行きの道のたと思って親指を立てて進んでいる。ね、こんな感じですっていうことを伝えられます。はい、次は英語のについてです。はい、皆さんシャドーイングいかがでしょうか。ね、アニメリカのアニメーションばっかりをやってるんですけども、やっぱなぜかっていうと、やっぱ YouTube の動画では一番手に入りやすいんですよね。中には、字幕スーパー日本語もついてるものもあるんで、ですから、お手軽っていうかお安くっていうか、ただですね、できると思います。で、僕もある程度字幕スーパーはあるものを、最初は好んで使ってたんですけど、やっぱりどうしてもそのなんていうんですかね、英語には、変換できないんですよね、なかなか。ですから、お時間がある方っていうか、お時間がある方っていうか、やった方がいいと思うんですけども、英語だけはちゃんと見て、分かんない単語で英語の意味を理解するですね。で、それを日本語に直そうとあんまりしなくても大丈夫です。理解すればいいです。そうすると、英語の聞いた時に、どういうことなのかっていうのが、日本語じゃなくて、ただ理解できるんですよ。日本語の羅列に直そうとするとダメなんですよ。これイメージっていうんですけど、イメージ、あ、このシチュエーションでこういうふうに言ったな、こういうふうに起こり方をしたんだなっていうのが分かれば、それは次に自分がそういうふうなイメージになった時に使える、脳が勝手にチョイスしてくれますから。で、聞くっていうことが、聞いて、それからそれを理解することのために日本語をただ読むだけです。日本語からこれ英語に変換しようと思ったら絶対ダメです。特にアニメーションなんて、その場のシチュエーションでここ書いてあるものが違うところでは違う意味になっちゃったりするんですよね。ですので、字幕スーパーは完全に信用してやるっていうよりは、日本語にこういうふうなシチュエーションなんだよって言ってることだけはネットにおいてやった方がいいと思います。ね、
シャドウイングの秘訣としては、それなんですけども、まず一番最初はそのね、発音をちゃんとするってことなんですけど、それに必要なのは呼吸法ですね。呼吸法の詳しい話は他の、YouTube のチャンネルで、もっと365日のもっともっと前の方ですね、300日とかそれから150日とかその辺のあたりちょっと覗いてみてください。まあどこでもいいんですけども、とにかくそのことについて一生懸命話してた時期がありますね。英語のね、結構独学だと思うんですよね。学校に行く前にすることを今皆さんに伝えてるんで、ほぼ独学でいいと思いますけども、続けることが大切です。なぜかといったら、そう簡単に脳の中に英語を理解するパーツができないからですね。どれだけ接してるかっていうところがポイントですから、お忘れなくね、チャンネル登録していただいて一緒にやっていきましょう。で、私が言ってることを、ちゃんと理解してやっていただければ、私これで、1年やってますけど、合計3年ぐらいすると人に伝えられるぐらいの自信が持てるぐらいになってくれますね。そのぐらいになってくると会話にも、知らない単語以外とかトピックス以外は話せるようになると思いますので、やってみてはいかがでしょうか、ね。明日もまたやりますので、よかったら続けてやってみてください。それでは。